Паттӑр пулса ҫуралмаҫҫӗ, паттӑр пулса тӑраҫҫӗ. Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗнче Герой партти уҫӑлчӗ. Ӑна ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнса пуҫне хунӑ паттӑра халалланӑ. Колледжран вӗренсе тухнӑ Сергей Алексеев 2022 ҫулхи ҫу уйӑхӗнче Украинӑра иртекен ҫар операцине хутшӑнать. Ҫамрӑк салтак Херсон облаҫӗнчи Сухановӑра паттӑрла ҫапӑҫса кӑҫалхи чӳк уйӑхӗнче пуҫне хурать. Сергей Алексеева Паттӑрлӑх орденӗпе наградӑланӑ. Тӑвай районӗнче ҫуралса ӳснӗ ҫамрӑка шӑпи пурӑнас кунӗсене ытла та хӗрхенсе панӑ. 22 ҫулта ӗмӗрлӗхе куҫне хупнӑ каччӑ мӗн ачаран хӑюлӑхпа палӑрнӑ. Ҫирӗп дисциплинӑна, спорта юратаканскер ҫар ҫынни пулма ӗмӗтленнӗ. Вӑл пӗчӗкренпех тӑрӑшуллӑ пулнӑ. Амӑшӗ калать, военный пулап, военный пулап, постоянно военный, ну, пӗчӗккӗ чухне ҫав пиллӗкре чухнех, например, да, вӑл военный пулап, военный пулап тесе ӳсрӗ тет. Садикре те военный форумпа ӳкерттернӗ сӑн ӳкерчӗксем пур ун килӗнче. Вот. Вӑл пӗчӗкрен ҫам пек ӳснӗ. Сергей Алексеев ман районтан, Тӑвай районӗнчен, эп Тушкил ялӗнчен пулап. Вӑл Амалӑх ялӗнчен пулать. Аякках мар ытлашши. Сергейӑн паттӑрлӑхӗпе питӗ вӑйлӑ мухтанатӑп. Ун пек япалана пурте тӑваймасть. Салтак тивӗҫне чыслӑн, тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫланӑ вӑл. Тӗрӗслӗхе мала хуракан ҫар ҫынни пулнӑ. Ҫуралса ӳснӗ ҫӗршывшӑн, тӑнӑҫлӑхшӑн кӗрешсе пурнӑҫне те хӗрхенмен Сергей. Сережӑна мӗн чухлӗ астӑвап, вӑл яланах маттур ача пулнӑ, яланах пулӑшнӑ, тӑрӑшма. Вӗренӳре те вӑл пӗрмай шӑпчӗ, но пӗрмай малтаччӗ. Эп нихҫан та шутламан, то что Сережа ҫавӑн пек пире вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн контракт ҫырасса кашнийӗн хӑюлӑхӗ ҫитмест ҫакӑн пек пысӑк утӑм тума. Эп шутлап, Сергей пирӗн паттӑр вӑл, мухтавлӑ ҫын, Чӑваш ҫӗршывӗн мухтав ҫынни вӑл. Герой партине уҫма Сергейӑн ашшӗпе амӑшӗ хутшӑнчӗҫ. Ывӑлне ытла та ир ҫухатнӑ. Виталийпе Людмила Алексеевсем тӗпренчӗкне ҫапла чыс туса унӑн ятне вилӗмсӗрлетме йышӑннӑшӑн, йывӑр хуйха пӗрле пайланӑшӑн тав турӗҫ. Ҫак парта хушшине вӗренӳре пур енлӗ ӗлкӗрсе пыракан хастар ачасем кӑна ларӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Бахтияр Велиев.